build it. Yard when I get dead inna, and mi whole a dem a mi family. Di bwoy a evil. Mi nah add none a unu. So through this bust out and him deh big now pon di internet, 'cause him check seh him fi just rub under di carpet and di man just dead and dem deh one side and laugh. Through him bust out now and him name big, him and whoever involved call, yuh see him come pon live and come chat. Dem a fret, yeah. Crash Bird, come pon di live, yuh uncle deh pon di live. When yuh see I done. Come pon it. A man kill di youth, bredda. Crash Bird kill di youth and get him likkle bredda involved. Everybody know everything. Di world a people weh him a talk to pon internet weh nuh know nothing bout di town and nuh know nothing bout Panton Lane and Old Harbour. Dem can believe weh dem waan believe, but who deh pon di ground know. And everybody know seh a Crush Bread. Him seh him nah stop till him fuck up somebody. Mi, him waan kill mi like, wow. Him do anything fi try kill mi. If yuh kill somebody weh build yuh youth, eh? Mi feed yuh, porridge yuh and clothes yuh. Yuh father just fuck and get yuh. Yuh and yuh bredda dem. And a mi a well round a backyard. And a put up grill inna di whole a Jamaica. And a mind unu and a send unu a school. One condom alone. Come wash mi foot. A go come intimidate mi through yuh kill two man. Yuh screech up two man. Screech up on two man and kill dem. Yuh never, yuh and a man a war and unu go all out and face to face and di man know seh yuh a come fi him and him know seh yuh a come fi him. Be a screech, yuh screech up on di man dem. And yuh waan use dat intimidate mi. Wanna be. Yuh cyaan intimidate mi wid it, bredda. Every time yuh threaten mi, mi have all picture inna mi phone weh man put mi name pon wid gun, yuh know. Seh rest in peace, yuh know, and hard, yuh know. Yuh time coming soon, yuh know. And by di time him do dat, bout a month later, him bredda a troublemaker, people kill him bredda and seh a mi kill him. So when yuh a dig hole, yuh dig two, bro. Bwoy, back a boom down mi house, him and him friend dem and use it and see it.